Songon i ma, santabi ma di punguanta PSPDU wilayah Bandung Raya. Andorang so sahat tu hita tu angka na marhahamaranggi, jumolo do hupasahat satongkin ala kebetulan pangidoan ni ima helanta nasida mardapot parpunguanta, ima dapotta sahat sadari on. Jadi mauliate ma di Debata, songon i ma di hamu helanami dohot borunami. Parrohahon hamu do. Panggogas. Mauliate ma di Debata, mauliate ma nang di hita saluhutna. Di ari na uli na denggan on, di taon parasian on, boi mardalan dohot denggan singkop ulaonta di bagasan las ni roha. I ma di bagasan na marpangaruta adat hamu, adat na boi tu hami horong ni hulahulamuna. Jadi so lae sian dos tu rohanta. Di punguanta SDTB na dung tabuka sahali sabulan di wilayah dua. Pangidoanmuna nama hamuna mandapot di apala tingki on. Otik so sian i on lae, jelas do hamu songon dia bilang-bilang i on. Alai na mardongan tangiang do di tonga-tonga ni punguanta, pomparan do Pungka Sibolon Tuan Juara Budi. Asa dohonon ma hupasahat hami tu adopanmuna. Asa dohonon ma hata na tuatua na mandok: Pusu ni jabi-jabi, hupusu ni simarlasuna. Hupasahat hami tu hamu di parpunguanta on. Amanta Debata ma mangurupi pasu-pasuna. Oh, i do, dos marhata. Jadi, i ma ate, dos marhata. Jadi, sada sian Pagarung, dua sian Parpudi. Molo ahu pe na mangkatahon sian pinompar ni ompunta punguan PSPDI Bandung Raya nang songon i Cimahi KBB. Na sude ma hita mandok na uli ate. Gabe jala horas. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di parsaoranta di apala tingki on. Tarlumobi ma di ari na uli, di ari na denggan on, dung las ni roha hita. Tarlumobi di laengku dohot ibotongku dison, Bapak Sigok Las dohot ibotonami ate. Holan goar ni bere on nian Gok Las. Wah, nunga gok las ni roha muse, luar biasa. Jadi di apala tingki on, laengku, itongku, dison ro do hami sian gokhonmuna, sian gokhon ni laengku dohot ibotongku, tarlumobi di gokhon ni natuatua i, Bapak Sihosapat ate. Ro do hami dison hahaanggi, Bapak. Di gokhon dohot joujoumi sian hita na marhahamaranggi. Di las ni rohanta di apala tingki on, di na manjalo batu ni sulang hita, sulang-sulang pahompu sian helanta dohot borunta di apala tingki on. Jadi mauliate ma Amang Raja, di gokhon dohot joujoumi, nunga olor hami dison hahaanggi. Jadi anggiat ma tongtong dipasupasu Tuhanta ho. Ditambai angka silas ni roha, asa dapot songon na nidok ni natuatua, andor hadungka togutogu ni lombu, andor hapini togutogu ni horbo. Nang saur matua ma ho amang natuatua, patogutogu pahompu. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Jala i ma hatanami tu hamuna hahaangginami, na sian banua pasogit pe, na tarlumobi di natuatua i, na sian Tarutung ate. I ma hatanami tu hamuna hahaangginami saluhutna bona hasuhuton. Nang songon i ma di keluarga ni laengku dison dohot ibotongku, Bapak Sigok Las. Mauliate ma lae, ito, on ma hami angka hulahulami sian punguan Simbolon, boru, bere, ibebere, Bandung na humaliangna, nang songon i Cimahi KBB. Di dos ni rohanami, huboan hami do dison ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Nang songon i di angka singkap ni ulos, di angka kesepakatan ni punguan tu hamuna. Molo sian laengku nian, ala huboto hami polisi do ho ate. Jala mardinas di Jawa Barat on. Adong do hata ni na mandok: Bulung ni tahi ninna tu bulung ni tulan. Naik pangkat ma ho tiap taon, naik gaji tiap bulan. Luar biasa naik gaji. Luar biasa. Jadi berkat Tuhan itu, molo tangiangnami hulahula luar biasa do i ma. Ndang tanggung-tanggung. Molo di kesatuan maunding, tiap taon naik pangkat, tiap bulan naik gaji. Alai anggo hami hulahula, ba i ma tangiangnami luar biasa. Jala di apala partingkian on, laengku, itongku, di las ni rohanami tu hamuna. Anggiat ma pininta ni ulaon sadari on. Adong do hata ni na matua na mandok: Ndang piga siungkas tumambor di tonana. Ndang piga jolma saut sinamot. sangkap ni roha. Di apala tingki on tutu, marcita-cita hamu, ingkon sangap hami na hula-hulamuna dohot angka tulangmuna saluhutna. Dibaen hamu. Sadari on, on ma, lambat adong na pinarmanon, hatop adong na niadunan. Sadari on ma ari na uli, ari na denggan. Nunga hujalo hami sulang-sulang na susung i sian hamuna, tarlumobi sian pahompu nami, bere nami. Di apala tingki on tutu, pasahaton nami ma parbue ni holong sian hami hula-hulamuna tu hamuna. Diboan hami do dison ulos na ganjang. Asa ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas di hamuna lae nami dohot iboto nami. Tu joloan ni ari on. Ulos torop rambu, torop maribur ma, matangkang ma juara ma pinomparmu. Di pinggan ni ari on, di pinunta ni tulang on, nunga adong sigok las bere nami, pahompu nami. Mangihut ma i di anak, mangihut ma i di boru. Jala gokan nami ma hata nami di apala tingki on tu hamuna lae nami dohot iboto nami. Asa andor hadungka ma togu-togu ni lombu, andor hatingki togu-togu ni horbo. Nang saur matua ma ho, laengku, ibotongku, patogu-togu pahompu. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Pasahaton nami ma ulos on sian tonga ni punguanta, nang songon i sian hami hula-hulamuna na marhahamaranggi saluhutna na adong di Bandung dohot Cimahi. Hatahonon nami ma songon na nidokkon ni natua-tua: Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Dipasahat hami ulos na ganjang, ulos sitorop rambu on. Tuhanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan, tongtong diramoti Tuhan. Di hamu abangku, tarbaen eme ni Simbolon i.